Munayamba mwaganizapo kuti oyimba ndalama amazitenga kuti popeza palibe amagula matepi m'masiku alero komanso si ambiri amene amagula ma CD olo ma DVD awo omwe amagulitsa chifukwa masiku ano kuli ma flash disk, kuli ma memory card, kuli ma disk omwe ongobena. Koma oyimba kodi kwenikweni phindu limene amalipeza ku nyimbo ndilotani? Ndalama amazipeza kuti okuti nthawi ndi nthawi amapezabe kuti ali ndi ndalama nanga chifukwa chani oyimba ena ali ndi magalimoto pamene oyimba ena amacheza ndi anzawo ena oyimba amene ali ndi magalimoto? Well, ngati munakhalaponso ndi funso ilili ndiye kuti video iyi ndi yanu. Anyway, ndifuna ndithokoze nonse amene munachita subscribe and thank you for 10,000 subscribers. Mbuyo kwambiri mzaka za ma 1990 komanso ma early 2000s anthu amadalira kugulisa matepi kuti apeze phindu pa nyimbo zawo. Mwachisazo nkasa anapanga mbiri yogulisa matepi ya ndalama zokwana 1 million kwacha. Ikhonza kumaoneka ngati ndalama ndi ndalama yochepa poyerekeza ndi zaka zino, komatu mbuyomo iyi inali ndalama yochuluka kwambiri. Tangoganizani mu nthawi imeneyo dola inkagulisidwa pa 87 kwacha. Izi zikutanthauza kuti nkasa anapanga ndalama zopitirira 100 million kwacha mu nthawi ya panopa, mu ndalama za panopa powerengera ndi kuluza mphamvu kwa kwacha. Chomwe chinkachitika nache, oyimba ankapita ku studio ndipo ankajambula nyimbo zawo ndi kuyika mu tape imene inkakhala ya original. Ndiye akapita kwa OG Issa ankachita duplicate makopezi mogwirizana ndi mgwirizano wawo. Mwachisanzo OG Issa ankatulusa makopezi okwana 100 awoyimba. Oyimbayo ankasayinira OG Issa amagulisa makopezi aja nkupezako ka commission kake ndipo ndalama zina zonsezo zinkapita kwa oyimbayo. Izi zinkachitika mwakanthawi ndipo OG Issa anali yekhayo odalirika pogulisa nyimbo za oyimba nthawi imeneyo. Oyimba aliyense ankapeza mwayi opanga ndalama chifukwa nyimbo iliyonse inkakhala ndi mwayi ochemereredwa pa wireless. Pa wireless mbakakhala program special imene inkalankhula za nyimbo zimene zangotuluka kumene, ndipo yankhola nyimbo zonsezo zikakhala kuti nyimbo imene yatuluka lero kwa Joyce, kwa OG Issa, nyimbo imene yatuluka wiki atha kwa OG Issa, mupita mukayipeze. Oyimba wina aliyense ankapeza phindu, koma ndi nthawi chilichonse chinayamba kusintha. Oh wait, ngati mukuonera video iyi koyamba ndipo simunachite subscribe, please chitani subscribe. Ndikukonza ma video ambiri abwino kusogoloko. Choncho kuchita subscribe kokha sizikutanthauza kuti ma video onse muziwaona. Pamene mwachita subscribe kumbukirani kuti muchitenso turn on notification bell kuti muzikhonza kulandira ma videos onse muzikhonza kulandira notification ndikaponya video ina iliyonse. Technology inayamba kufika ku Malawi ndipo anthu ambiri anayamba kugula zoyimbira zolowa ma CD komanso ma DVDs. Matepi anayamba kusoloka pang'ono ngakhale kubwera kwa ma CD kunali mbali ina ya technology. Ma CD anakumananso ndi vuto la technology lomwero, piracy. Ena anayamba kubena, anthu oyimba nyimbo zawo ankalemerera ndi ama burning center, ndipo pang'ono chidwi cha oyimba ambiri chinalowa pansi. Koma thanks to technology yomweyo inatithandiza kuti musiku la lero tipange video kuyankha mafunso a anthu okuti kuti oyimba musiku la lero phindu amalipeza motani. Masiku ano kumakhala mikumano ya oyimba osiyanasiyana pamene anthu ambiri akumana pamodzi. Misangaluso yochuluka imachitika m'madera osiyanasiyana malonso ambiri monga ma show, launch komanso ma event omwe oyimba amakakhala ma main person pa show imeneyo. Oyimba akumapeza ndalama mu zaka zino pogwiritsa ntchito njira 7 izi. Tiyeni tikhale limodzi. 1. Mashow. Oyimba amakonza show ndi kulengezesa tana zinzake ena amene azakayimbe pasikulo molingana ndi mgwirizano umene oyimbayo ndi munthuyo agwirizanirana. Anthu ochuluka amakakumana ku show imeneyo, ndipo ngati ku show kwabwera anthu ochuluka
ngaso ndalama zambiri ndi komanso the opposite. Ngati kwabwera anthu ochepa ndiye kuti akhala kuti akuluzanso. Number 2, ma launch. Masiku ano siku lochita launch album imakhala main day imene angapange ndalama poyerekeza ndi zaka za ma 2000 zimene nyimbo zinkatulukira kwa OG yekha amagulisa CD komanso ma DVD. Koma mu siku la lero, siku la launch imakhala siku limene oyimba makagulisa CD komanso DVD yake yekha pa mtengo okwera komanso kuti anthu amchite support. Anthu obwera ajanso amachita contribute kwambiri pa ndrama chifukwa chokuti amalipira mageti. Posawerengera ndi zimene zikutoleredwa ma CD. Mwachisanzo mchaka cha 2022 Gwamba anapanga ndrama yopitirira 13 million kwacha ndalama ya mageti yokha posawerengera ndrama zimene anagulisa ma CD. Number 3, sponsorship. Pasiku lomwe oyimba akukonzekera kutulusa chimbale, anthu ena komanso mabungwe okondwa ena ma business amatha kupereka ndalama kwa artist uja kumuyamika komanso kumuchita support kuti ayendesere show. Izi zimatha kukhala ndalama zochuluka zimenenso zina zimakhonza kukhala pa personal benefit yake. Pa number 4, ambassador. Oyimba ochuluka masiku ano akumayamika akakhala ambassador a brand ina yake. Mwachisanzo pali oyimba monga Namadingo, KK, Gwamba, Eri Njuchi, Wikise, Pixe ndi oyimba ina ochuluka kwambiri amene adapezapo mwayo okhala ambassador mu ma business osiyana-siyana komanso malo osiyana-siyana. Izitu zimabwera ndi mgwirizano wa ndalama zochuluka. Mwachisanzo mchaka cha 2023 Namadingo anasaina contract ya 60 million kwacha ndi FDH Bank. Number 5, ma revenue. Oyimba ena ku Malawi amapezera ndalama kuzera ma YouTube partnership. Imene ndi program ya pa YouTube imene imapanga zokuti oyimba kachita drop nyimbo ikaondola anthu ochuluka kwambiri ndalama zimalowa kwa account yawo imene amazatheka nthawi ina kuzazichita withdraw. So oyimba ochuluka ku Malawi oyimba ena ku Malawi amapeza ndalama kuzera pa YouTube. Mwachisanzo Namadingo pa nthawi imene ma videos ake angapo anakwanisa 1 million views anachita withdraw ndalama zochuluka kwambiri. Number 6, ma royalties. Akonsoma komanso ma companies amafoni monga MTN ndi Airtel amalipira oyimba potengera kuti anthu amene akonda nyimbo zawo ndi angati komanso nyimbo zawo zakondedwa motani. Mwachisanzo kumapeto kwa chaka chatha tinaona akonsoma akupereka ndalama kwa anthu ochuluka kwambiri amene pa number 1 panali JJC amene anapita ndi ndalama zopitirira 4 million kwacha. Pa number 7 pali ma events. Mabungwe akakhala kuti afuna apereke uthenga kwa anthu komanso afuna afikira anthu ochuluka amakonza event imene amayitana oyimba amene amakakhala kuti achite pull crowd amene aitane anthu ochuluka ngati Skefa Chimoto, Lulu ndi anthu ena ochuluka kwambiri achina Gibo Pearson ayitanidwapo ndi mabungwe osiyana-siyana kuti akayimbe pa malo ena. Ndi cholinga chokuti abungwe komanso mwina aboma akufuna ndi cholinga chokuti anthu aja akabwera awapase uthenga wina. Izi zitu ndi njira zimene oyimba amapezera ndalama. Ndi njira iti imene mwayiona kuti ndi njira yabwino kwambiri imene oyimba ambiri atakhala kuti alimbikira akhoza kupeza ndalama zochuluka. Tingakonde titaziwa mu comment section below. Komanso ngati muganiza kuti tayiwala mfundo ina imene khonza khala yofunikira imene oyimba amapezera ndalama muli olandiridwa kwambiri tiuza mu comment section below. Kumbukirani kuti lachisanu lina lililonse tizikhala ndi programu ya Ndakatulo. So ma programu okoma kwambiri akubwera kusogoloko. Bwanji mutachita consider muchite subscribe. Video ngati mwayikonda please tepaseni like. Sam Mavita TV. This is more than just entertainment. Tionaneso nthawi ina. Please pamwamba pali video ina onirani. Thank you so much.